Na tę imprezę czekaliśmy cały rok. Za nami trzecia edycja Tour de Airbud. Blisko 600 osób zebrało się w 11 lokalizacjach, by wesprzeć podopiecznych Fundacji Airbud Wspólne Wyzwania. Ja nazywam się Anna Rumińska i zapraszam na program specjalny podsumowujący całe wydarzenie. Pojawimy się w 7 miastach Polski, ale też przeniesiemy się do Niemiec oraz Belgii. Najważniejsza informacja jest taka, że według wstępnych szacunków przejechaliśmy wspólnie ponad 25 000 kilometrów. Cały czas spływają do nas informacje z lokalizacji, ale już możemy potwierdzić, że na konto fundacji trafi co najmniej 150 000 złotych. Ale nie ma co przedłużać. Zaczynamy Studio Tour de Airbud 2024. Nasza impreza wystartowała we wszystkich lokalizacjach o godzinie 10. Połączmy się zatem z Michałem Bogusiem, który przez cały dzień przyglądał się temu, co działo się w poszczególnych miastach. Halo Michał, słuchamy. Tak jest, Aniu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry. Znajduję się pod Royal Villanu, w którym na co dzień główną siedzibę ma grupa Airbud. Ale powiem Państwu wprost, to był fantastyczny dzień. Prawie 600 uczestników w jednym momencie startowało w 11 lokalizacjach, 7 w Polsce, w Warszawie, w której się aktualnie znajdujemy, dodatkowo jeszcze w Toruniu, Łodzi, Rzeszowie, Krakowie, Wrocławiu i Poznaniu. W Niemczech nasi koledzy startowali w Bitterfeldzie, Oberhausen oraz Gubinie, a reprezentacja w Belgii, reprezentacja Airbudu, startowała wokół urokliwej Antwerpii. Naszą imprezę zaczęliśmy od wspólnego połączenia w aplikacji Teams, podczas której odbyliśmy krótką rozmowę z legendą polskiego kolarstwa, panem Czesławem Langiem. Chwilę później 600 uczestników, blisko 600 uczestników ruszyło jednocześnie kręcić kilometry dla Fundacji Airbud Wspólne Wyzwania. Tour de Airbud 2024! Jestem w pełni 120% gotowy. Tour de Airbud to już 3. rok z rzędu i super impreza, super sportowa akcja. Ludzie się do tego miesiącami przygotowują. W pierwszym roku było to 100 ludzi, w drugim roku to było 300 ludzi, a w tym roku już jest 600 ludzi, z czego jestem bardzo dumny i bardzo się z tego cieszę. Fundacja Airbud powstała w 2015 roku i zajmuje się pomocą, wspieraniem młodzieży z domu dziecka, które opuszczają domy dziecka, bo tak naprawdę opuszczenie domu dziecka oznacza wyjście na ulicę nawet i w zasadzie nie ma koncepcji, a my próbujemy tych ludzi wspierać psychologicznie, budujemy im mieszkania treningowe, gdzie mogliby normalnie mieszkać. Naprawdę mega cel i jestem wzruszony, że 600 ludzi. Nigdy bym sobie tego nie wyobraził. Jest z nami już pani Lucyna Grzeszczak, prezeska Fundacji Airbud Wspólne Wyzwania. Witamy cię serdecznie. Witaj serdecznie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ty dzisiaj jechałaś z ekipą w Warszawie. Jak samopoczucie? No, emocje wspaniałe. Ogólnie świetnie jest uprawiać sport, a jeszcze w tak szczytnym celu dla fundacji, zwłaszcza dla Fundacji Airbud, to jest wielkie przeżycie. Cieszyliśmy się na ten dzień z całą rodziną i przyznam się szczerze, że już wczoraj miałam lekki dreszczyk emocji, jak to dzisiaj, co to będzie, ale była i pogoda dopisała nam i humory i dojechaliśmy wszyscy szczęśliwie z powrotem, także udany dzień. No bo nie jechałaś sama, prawda? Kto jechał z tobą? Możesz zdradzić? No jedziemy zawsze całą rodziną, 3 nasze córki. Mąż, jak wiadomo, w tym roku obiecał, że będzie w Rzeszowie, także jechał razem z ekipą z Rzeszowa. A my tutaj dzielnie już 3. rok z kolei w Warszawie, całą rodziną. Czy mogłabyś opowiedzieć, na jakich zasadach w tym roku odbywało się Tour de Airbud? No jechaliśmy, zasada taka, wsiąść na rower i jechać, tak? Przejechać ile można, każdy ma inną wydolność, także możliwości były dla każdego różne do wyboru. Trasy dłuższe, krótsze, pętle dłuższe, krótsze. Każdy przejechał tyle, ile mógł, ile chciał, na ile pozwalały mu jego siły. Za każdy przejechany kilometr dla fundacji
od grupy Airbud dostajemy 6 zł, także warto było się starać. Już moja córka ze swoją koleżanką, które jechały dzisiaj, to cały czas przeliczały kilometry na złotówki, także to mobilizowało, myślę, że wszystkich. Jechało chyba około 600 osób, cały czas też zbieramy te wyniki, natomiast czy już wiemy, ile kilometrów wykręcili w tym roku uczestnicy i ile to mniej więcej jest środków dla fundacji? Jeszcze spływają informacje, ale z tego co wiem, przejechaliśmy dzisiaj 25 000 kilometrów, co daje nam około 150 000 złotych. Także to jest naprawdę cudowna suma i cudowny wynik, rekordowy. Dziś jak jechałam tą trasą, naprawdę widać ilu ludzi, ile osób w Polsce jeździ na rowerze. W naszej rodzinie też rower jest bardzo popularny i dzieci, mąż jeżdżą już od zawsze na rowerze, a zwłaszcza najstarsza córka Laura. I tak naprawdę to był jej pomysł. Ona jest zapaloną rowerzystką, potrafi przejeżdżać 100 kilometrów dziennie, kilka razy w tygodniu. I to był jej pomysł, żeby zorganizować właśnie taki Tour de Airbud, który będzie nie tylko zachęcał ludzi do tego, żeby wsiąść na rower i robić coś zdrowego dla siebie, będzie integrował, ale też będziemy robić coś dla fundacji, coś fajnego. Można to świetnie połączyć. Jak widzimy, to był wspaniały pomysł. 3. rok z rzędu, coraz więcej osób, także pomysł trafiony i mam nadzieję, że będzie trwał i to długo. A przypomnijmy może też, czym zajmuje się Fundacja Airbud Wspólne Wyzwania? To jest fundacja nas wszystkich, całej rodziny Airbud i chciałabym, żeby każdy miał takie poczucie, że to jest nasza fundacja. Fundacja Airbud wspiera dzieci w domach dziecka, przede wszystkim te dzieci, które usamodzielniają się, które muszą ten dom dziecka opuścić i rozpocząć dorosłe, samodzielne życie. I te dzieci wspieramy i staramy się je przygotować na ten moment, ale trudno jest wspierać tylko część dzieci w domu dziecka. Tak naprawdę te młodsze to też są dzieci, kiedy za kilka lat będą się usamodzielniać i tą pracę, którą wykonamy z młodszymi, to zaowocuje też w tym momencie, kiedy będą musiały ten dom dziecka opuścić. Także Fundacja Airbud naprawdę działa bardzo intensywnie. Jesteśmy codziennie praktycznie w kontakcie z domami dziecka. W domach dziecka codziennie dzieje się dużo i dzieje się, to nie są zawsze przyjemne rzeczy. Samo życie pokazuje po prostu i nie wiemy, co wydarzy się następnego dnia, bo niestety tego się nie da przewidzieć. Mamy wspaniałych psychologów, którzy są codziennie w kontakcie z naszymi domami dziecka i mają pełne ręce roboty. W domach dziecka w chwili obecnej pojawia się bardzo dużo małych dzieci, co nas bardzo zaskakuje. Sytuacja zmieniła się drastycznie i teraz nie tylko te usamodzielniające się dzieci wspieramy, ale też te maluszki, bo nie możemy o nich zapomnieć. Także sytuacja rozwija się dynamicznie. To określenie swoich celów to nie znaczy, że tak można przy tych celach trwać do końca, bo życie niestety płata nam figle i sprowadza nas czasami w różne sytuacje, których wcześniej nie wiedzieliśmy, że się w nich znajdziemy. Fantastyczna robota. Cieszymy się, że te środki, które dzisiaj zostały zebrane, też pomogą fundacji w organizowaniu kolejnych działań, we wdrażaniu kolejnych programów, no i obejmowaniu opieką, jak widać, kolejnych też grup dzieciaków. Ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę, a my przenosimy się do Torunia. Jeszcze niech się Toruń odezwie, bo niestety muszę... Ostaszewo jesteśmy! Jesteście? 3, 2, 1. Poszło! Jedziemy! Ruszyli! Nasi pracownicy widzą działania fundacji, bo często o nich komunikujemy. No i też atmosfera, która jest na co dzień w całej grupie. Wzajemnie zawsze staramy się wspierać i myślę, że taki wyjazd ze wszystkimi jest takim uwieńczeniem tej atmosfery właśnie. To jest ta kropka nad i. Jest energia? W ogóle będzie ponad 600 osób się zapisało i słuchajcie, to jest fenomen, bo na naszym pierwszym Tour de Airbud było 150, na kolejnym było 300,
a teraz jest ponad 600, więc czego się możemy spodziewać w przyszłym roku. To jest olbrzymia duma, olbrzymia radość, że ta impreza się tak rozkręca, że ta jest coraz fajniejsza, coraz lepiej się bawimy, no a przede wszystkim idzie za tym realna pomoc na rzecz naszych podopiecznych z domów dziecka. I na koniec programu meldujemy się w Niemczech. To tam, w Oberhausen, Bitterfeldzie i Gubinie spotkali się pracownicy niemieckich spółek grupy Airbud. Przenosimy się do Oberhausen. Zobaczmy, jak pracownicy IVT i MOD21 spędzili ten dzień. Wszystko w programie. Za nami dzień pełen emocji, uśmiechu, a przede wszystkim wsparcia podopiecznych Fundacji Airbud. Przypomnijmy, prawie 600 uczestników przejechało ponad 25 000 kilometrów. Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie i wspólnie spędzoną sobotę. Do zobaczenia za rok!